Raris nyawis. Sapunika pataken ibune, raris Sang Saramaya gelis nyaut. Sambil mandap nangis sing sigan. Sang Saramaya nyawis pataken ibune sambil sigsigan, sigsigan ida menangis. Atur sang dalon. Sang Saramaya matur ring ibune, ature sada kadalon gati. Titiang mangkin maturang. Inggih, Ibu, sane mangkin titiang ngaturang ring anggan Ibu. Indik titiang ring payadnyan. Titiang ngaturang indik titiange ring genah nangun yadnya. Titiang uning dewek letu. Inggih Ibu, titiang sampun marasa ring anggan titiang mawak buron titiang Ibu. Nenten purun slapat slapat. Punika mawinan ring genah yadnyane titiang ten purun slapat-slapat. Titiang ngrereh genah becik. Irika raris titiang ngrereh genah sané becik nonton yadnyané punika. Maring bucu sarwa pisan. Genah sané tuju titiang nénten wénten tios ring bucu sané sarugati titiang magenah, Ibu. Saking drika titiang ngeton. Magenah ring bucun baléné saru punika, titiang nonton. Yadnyan Sang Jana Manggajaya. Saking irika titiang nonton yadnyan Ida Sang Prabu Janamejaya. Raris rawuh Sruta Sena. Ring kanjekan punika raris rauh Sang Sruta Sena, pesengan Idané. Semeton Ida Sang Prabu. Ida Sang Sruta Sena wantah pinaka semeton Ida Sang Prabu Janamejaya. Nigtig titiang kanti balang. Sang Sruta Sena punika raris nigtig anggan titiang nyantos benyah ratig.